Хуссар Ирыстоны президенты цур адӕмон зарды хорӕн фыццаг хатт концерт уыд Дзӕуджыхъӕуы Евгений Вахтанговы номыл хӕдзары. Мадзал уыд хоры сырӕзтыл дыууын азы сыхӕсты цытӕн. Коллектив сыхӕст кодта аив концертон программӕ, куыд адӕмон, афтӕ Ирыстоны хъайтарты номыл зарджытӕ дӕр. Азы дӕргъы райдыдтам цалдӕр концерты. Уыдонӕй фыццаг райдыдтам мӕнӕ Вахтанговы хӕдзары. Стыр бузныг мӕ фӕнды ацы хӕдзары кусджытӕн зӕгъын, тынг хъарм нӕ айстой, тынг нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис сӕ концерты уавӕртӕ дӕр. Абон афтӕ сфӕнд кодтам ӕмӕ хъуамӕ радтам сӕрмагонд концерт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сахатӕй фылдӕр хорӕн зарын чыгӕнцъуздзӕнӕджы, фӕлӕ алцыдӕр сараздзысты нӕ хоры артисттӕ, цӕмӕй абон тынг рӕсугъд базарой мӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бахъазын кӕной. Хор сыхӕст кодта бирӕ номыртӕ хъайтарон зарджытӕй райдайгӕйӕ, суанг лирикон ӕмӕ адӕмон мелодиты онг дӕр. Программӕ уыд музыкӕимӕ фембӕлды хуызы. Уым сиу сты истори, ӕвзаг ӕмӕ адӕмон поэзи. Национ вокалы традицитӕм гӕсгӕ коллективы хоры зард ӕвдисы сӕрыстырдзинад, ирон культурӕйы интонаци ӕмӕ хицӕндзинад. Нӕ программӕйы ис фылдӕр нӕхи адӕмон зарджытӕ, зарджытӕ, афтӕмӕй маджы абхазаг адӕмон зарӕг дӕр. Церковный зарджытӕн Жатпиаты Анисим сарӕзта иронау сӕ ратӕлмац кодта ӕмӕ уыдон дӕр сты нӕ репертуары, афтӕ ма ирон нӕ композиторты зарджытӕй дӕр бирӕ ис нӕ репертуары. Юбилейцытӕ ма коллектив фӕнд кӕны Цхинвалы ӕмӕ республикӕйы районты дӕр концерттӕ ауадзын. Уымӕй уӕлдай ма Гергиты Валерийы Мӕскуыйаг куадзӕны фестивалы фӕлгӕтты дыууын цыппӕрӕм апрелы хур концерт ратдзӕн Къулискаты Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны. Хайадисӕн Пасхальный фестиваль Гергиевкӕйы аразӕг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тынг рагӕй сӕттӕ кӕнӕм, уӕртӕ октябрӕй дӕр ӕмӕ сӕттӕ кӕнӕм мӕнӕ ацы сӕлдӕр концерт. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.